Mauliate ma dituhatta perdengkam pasay mahaliat tiki hahipason dihita saluhuna di punguan patuguna na adong di Batamon bodo pe hita marlas ni roha di bagasan pason ma ima di pesta bona taota tahun 2020 paton ima marlas ni roha hita maka moliateon sudi dengan basan itu hatta naung ta parsaulihon di tonga-tonga ni parnguluta di bagasan pason sahama tu hita asa manotor hitate amang inang amang pada namin namalo songon may persingkat tiki didok na tua-tua siajur mula-mula siajur mula topa baik damang magodang mula-mula laos padomu ma tu godang sopa dito nga tongan ipungan nami dito na tua-tua binuat inna tanoliat binayam ni uhir gabe pinggap paso hami sian bona dohot paniaran tuga gultum buru bere narong di kota Batamon mangaliat amat tadi Batamat tong nama masuk-masuk atong bay mamang godang liat gabe liat horasi gabe mang gabe mangaliat mahita tukaran sehari mahita mangaliat dari barat
hamu kadamang do dainang unang pola mabir hamu nalaw mangulupi hami. Iya. Jadi unang tapi kiri ala ni toropta ikut sudi ni olopan ni naroha kan. Ang Sadia na tolap tamang Iya. nasahima na taulobi. Pas deh, pas. Sian las ni rohatta. So dalata may manupahi. Pesta bona taon ni pungwata. Tuga gultom boru bere ibebere. Na adong di bagasan obasol. Amang pat din namin namalog. Na yung masiulo pa mahami. Asa ulo matong panggabihan para wala dihami sa luho na sungod dalan nami. Manupahi, pesta bona taon ni pungan nami to gagultom. Boru bere, ibebere, nadong di kota Patamon. Bye mamang, godang holo bolo bi. Kami amang kami. Iya. Kita salutna. Somon pamilukna. Dan alani godang si bujion. Otik sia taon. Sadia buka di roha. Kalau di mana? Kalau di mana? Siap kita dong. Tulita. Karena makai. Lahat para may apel, di lahat ang kita
Ropea manda botokong dan amangino hebendi. Ropea manda botokong ala isi hondo. Ropea manda botokong dan amangino hebendi. Ropea manda botokong masih olah marcos tanya. Mau lihat ya Bapak, yang memberi kembali masuk surga.
luar ate. Iya. Halak ka sa Oh, Nasa luar luar. tabasat. Di pampara na punta, toga gultom na gabi, siya bona, suwang-song ni siya bere. Hata ni natutuwa na makatahon, ulos mangulos si daging do, tangiang do mangulos si pati. Simbol do tutuon, asang giat, marhite, songo gajang ni uloson, songo ni matutu gajang umur di hamuna, asal ini Tuhan matutu hamuna umur na gajang, nalaho may hutihut paparam muna, saluhut na. Ulos si torop rabu doon, tutorop na matutu paparon, nalaw si daw muna, si anak ka paparam muna. Ulos na hapal doon, tu hapal na matutu pasu-pasu, na pinasahan niya mataribata, tuhamu salhut na. Nungayang petutu, siyan hamidison, marhiteho siya natutata, di pasaha ma, tudamang, marhiteho siya ketua, di pasaha matubere, marhiteho siya ketua, di pasaha matubere. Asal hon na matutu, pinati ko kujur matutu, di sulong tabian, tungtu dia matutu mga laka, setong-tong matutu, dabot parsaulian. Matutu, saat di solo, sa matutu di hole di tigaras, tohoma di rodang di bulan, tungtu dia matutu mga laka, setong-tong mahamuras-uras, jalan di ramot Tuhan. Amang pa din na malo, lalapas ato na matutu, songot tang yang lami atau teribata, disapom manaulan yang kanto na sida, pada mga napartusi. Las maruhamura anak, las maruhamura
Mabuas biyak kayo nata. Mabuas biyak kayo nata. O di susah dia olop-olop, natupa, nadabot, masitip, tortorbo na dohot paniaran. Amat tadi batama na manggohi pasok pasok. Matuto. Asa balitang mapakabi tumandak ko si taruan. Arita, tugagultom boru beri beber sa tabatam gabi, alata kasih kita, kasih kau lulu. Matuto. Saat solo satu botean di Tikaras, sa luhut na mahidatok keluarga besar, patuguna sa Kota Batam, liling mangulu satu panggabian, satu perhorasan. Amang pade namin amang tua-tua. Markapalin na to si Manido, marsolo iya to panahatam. Beda mang masih tiyo-tiyo, laos padong ma. Baik dah bang Manauli.